berdoa. Kami tetap bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan. Hari baru karunia Tuhan di pagi ini boleh kami alami bersama-sama dalam kekuatan dan kesehatan yang baik. Tuhan akan tetap menuntun dan memberkati mereka, sehingga kebersamaan itu boleh terus menjadi hal yang mempererat tali persaudaraan, tali persekutuan yang Tuhan boleh nyatakan bagi segenap keluarga. Demikian juga, ya Tuhan Allah, untuk berbagai hal yang akan kami kerjakan bersama-sama, pelayanan-pelayanan yang akan kami angkat bersama-sama, dan kami hikmat dan kesehatan. Tuhan karuniakan kami kebijaksanaan untuk melakukannya demi kemuliaan nama Tuhan. Demikian untuk setiap prosesi-prosesi adat, Engkau memberkati pemangku-pemangku adat, pemerintah, bahkan siapa pun yang terus hadir di dalam menyatakan sebuah pelayanan itu. Biarlah apa yang kami lakukan, baik melalui adat istiadat ini, boleh tetap berkenan kepada Tuhan. Kami terus memohon kepada-Mu, ya Allah, sekiranya Tuhan pun mengizinkan sehingga cuaca hari ini boleh tetap dalam keadaan yang baik, boleh memungkinkan seluruh rangkaian acara boleh berjalan dengan lancar. Segenap keluarga yang akan hadir dari berbagai-bagai tempat, Tuhan berkati dalam perjalanan mereka, sehingga boleh ditibakan dengan penuh selamat. Kami serahkan seluruh rangkaian kegiatan di tempat ini, kiranya jadi dalam pertolongan Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Perhatikan naik kelas jolo. Mungkin pagi-pagi. Sama ada mau di udara. Nangang Yuyun. Nangang Yuyun. Informasi lako kita panitia, to ma'pairu'. Kombong bulanta, tontong metaranak sangka' lako batang dikaleta, melolloan pananda bisara lako tondon to batangta. Napasiriaki' kamarampasan, talandi' te allo ma'penduan lan te ada'na panda dibolong, tadete'i te kulla' katongkonan lan te sangka'na kamarintinan. Na kita massola nasang mairi' mentau mata, dikua passakkena Puang Matua ditimapakkan ma'bulo lollong, ra'pa-ra'pa to kua tumampa rara'ta, dirande kaeran ma'tallang tangkelesoan, belanna sokan tongan kaboro'na lako batang dikaleta. Napasiriaki' kamarampasan, napasitaranakki' kamalendengan, na inde penaa ma'bulo podong dio batang dikaleta inde sunga' mentang kea'rari dio tondon to batangta. Tontong siapa napamanda' Puang Matua lako batang dikaleta. Tasitammu lan te katongkonan, tasirompa' lan te kamarintinan. Kikua la dibukka allo ma'penduan lan te katongkonan, lan te luba' batorammang pessulunan makaraeng. Dikua belanna susimo ada'na panda dibolong temmo sangka' kalambunan kulla'. Tang diallai lako ba'bana lembang, tang dikatonanni lako pettu tuan limbu. Te mai ulang rara'na rara makamban perenden bulanna buku tang sipeaderan. Natundan to mamma' batingna te dao indo' naruyang kaboro' mariona te dao ma'dadi. Na kipa'perangian mali'mo lako batang dikaleta, kipopegarente tiallingmo lako tondon to batangta. Kumua kita massola nasang la'binnaraka lako rara buku. Tapasakka'mo batang dikaleta. Belanna la mamali'mo te rara buku, la tu'tun domai te kamarintinan, la unnesung domai te kamadandenan. Lalakona to sikambi' sigiran kapuran pangan. To sisaladan te mai pelambaran di Baulu. Makalima'na raka te mai torroan indo', torroan to mangura. Tu mau marassan sitaranak te mai sakke dipamatanaka. Singko' te mai burana padang. Tapantan sadiamo massola nasang. Tapatamai te rara buku domai. Dadi kita lepa kikua tasadia diamo sola nasang. Tapatamai te rara buku domai. Mamase Puang to titanan tallu, sa'bala buda Puang to samba' batu lalikan. Tontong mepatudu lalan, mepate'te kalambanan. Anta sadia-diana mai saun tangngana lalanta. Nadoloan buraketa natuntun panglalananta susi tanete lumumbang pangala' ma'palumingka buntu ma'palu dio mai. Lindomi sanda lindona, tasikmi batu rupanna, pantaranakna te tangngana tondok, panglolloanna te kale pangleon inde padang dipemanukan, lili'na tongkonan Na'pa', tariki tikurandanna esungan ganna' bilanganna. Nanai bendan rambu apinna te dao indo' kaboro', nanai tunannang roto berruayanna te dao indo' masokan. Patundan to mamma' lako ba'bana lembang, meruyang to matindo lako pentu'tuanna koli-koli. Sikutanamiki' anta ke'de', sikuammiki' anta lao, anta lao ri bambata, lossor ri pessulunanta. Tumangi' batu ditodo karangan menggiring-giring, anta rampo indete tondok mentu ma'baga dipangleon. Kumua la dipatumbari to da la diduang diapari. Ke messai lesuleki', ke mentiro tuaraki', ke tatiro-tiroi langngan tungka tapata'pai mata. Matindomi lembang sura' te dao indo'. Mamma'mi lopi bulawan te dao kandaure mauli. Lamban koli-koli rara. Iamo bannang seranna sola pandan umbalayanna. Anta rampo massanda malotong, tu'tun ma'bilang te diranne, untongkonni allo leko'na, unnesungi kulla' sumulena. Belanna nalandi'mo rikka' sumpu suka'na sola lonto pelelenna. Dipabendanmi rambu apinna, dipatunannami roto merruayanna lan te ma'allo totemo lan te kulla' to marassan. Ke tibungka'mo ba'ba manikna inde karampuan tongkon, tikillang ampang leleanna kaesungan to matangka. Tabe' talendu'mo rokko te ballaran ampa' disalisangka, talidanmo dio te rantean tuyu didarandang palelean, inde ampa' ditetukka pa'panggaraga to salu, rantean tuyu diborong tallu pangnganan to lolai. Ballaran ampa'na to massanda malotong, rantean tuyunna to ma'bilang te diramme, la tanai urrundunan bulo ada'na lembang, la tanai untete mala sangka'na te ma'lipu ditari. Tamessai lesulemo, tamentiro tuara'mo, tatiro-tiroi lako tungka pata'pai mata. Lindo sanda lindona, tiumba pantarisanna. Te mai le'to barra'na sola polo kaindi'na angga to sese duanna to tepo a'pa' leso karua dalu 16 bidang 32 mintu' rombe ao'na. Makalima'naraka te mai anakna dadian te mai bingsuna tibussanan. Umpokada kake'deran kumombong sangtiangkaran. Urrande ara' bulanna kaliling bu'tu risondong rangki ombo' dianginan dipa'parokkoi pangngan dipatientan dibaolu. Nakuami batingna pangngo'tonan mariona tabe' bulawan boko'na simanrara' tingayona angga kanan kairinna. Lobangampi rikka sidi palempesang apia kampi naolai mekatabe' messimamma' apa lu tama. La unsorong pindan ada'na kapuran pangngan la umbaenan sangka'na loleran mambua tasaka. La napopa'indo' te mai pelambaran dibaolu lako batang dikaleta, la napopa'ambe' te mai rambuan lipu daena lako tondon to batangta. Ada'na kapuran pangngan sangka' pelambaran bolu. Sikalamma'na kamarintinan todingi-todingina kamarandenan. Ke bendanni sanglindo susinna, ke tunannangi tende' siliona susi te allo totemo lan te kulla' to marassan. Kumua sitammuki' sisorongan sepu', sirompa'ki' sitadoan tole, ma'dokkoki' ma'lea-lea sipassakke rambu solo'. Iamo ada'na pandadi bolong, iamo sangka'na kamarintinan, noka la ta'de apinna, la merrambu lelatunna. Diangkaranni situru' ada' lan te ma'allo totemo, dipaendekmi sipanglola sangka' lan te kulla' dirande lulangngan. Iamo sonda namali' solon-solon nakaboro' io mai te to nalandi' dosso nalangkan to nadete' tumiakna manuk-manuk sola oni nadassi pangngala. Tatarimami diong tarono sisambung tarande pala'mi diong rakka' sitadoan, anna matua induk te mai ada' nabanu karurungan te mai sangka'. Pasumbungan puro to paumpuran pau-pau, denni mani sanganta sala sa'bu dio randan dipudukki pakapasiduluan siundianni mani indekan ma'sossoran renge' mangngore tanda tinaran. Kita la umpasipatu tana dio lu batang dikaleta, la umpasidundu katonan dio lu tondon to batangta, natorro paria katongkonan naunnesung pantarana kamarandenan. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nek Didi, keluarga almarhum Nek Didi Batu Sarong, tu rampo mempatu mali' lako to balu, la umpatarruki katongkonanta tama langinan nomoro 8 salako nomoro 11, na nomoro 36 salako 40. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Hein Lassu, tu rampo tanda tasikki rara makamban untoding minangai buku tang sipeaderan, rampo metua la umpatarruki katongkonanta tama nomoro 48 salako 53. Katongkonan kamarintinanna almarhumah Marta Simma, almarhumah Marta Simma. Tu rampo, tu almarhumah Marta Simma Tatedong, mempatu mali' tutun kaboro' lako Mama Ririn la umpatarruki katong, iya. Tabe'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Ririn Tatedong, tu rampo mempatu mali' tutun kaboro' lako Papa Bintang, la umpatarru'paki katongkonanta tama lantang nomoro 31 salako 37. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Charles Garassik Pemanukan, mempatu mali' tutun kaboro' lako Papa Anugrah, la umpatarru'i katongkonanta tama lantang nomoro 28 sae lako 30, na nomoro 41 sae lako 47. Katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Nopi Garentong Batu Sarong, tu rampo mempatu mali' lako anak to mate, la umpatarru'i katongkonanta tama lantang nomoro 48 sae lako 53. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Reski Batu Bai, mempatu mali' lako anak to mate, la umpatarru' dukaki' katongkonanta tama lantang nomoro 48 sae lako 53. Katongkonan kamarintinanna keluarga Indo' Yeres Pemanukan, mempatu mali' tutun kaboro' lako Papa Anugrah, la umpatarru'i katongkonanta tama lantang nomoro 28 sae lako 30, na nomoro 41 sae lako 47. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Niwin diong mai Makale, mempatu mali' lako to balu, la umpatarru'i katongkonanta tama lantang nomoro 8 sae lako 11, na nomoro 39 sae lako 40. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Sera, lao mai Limbong, mempatu lako to balu, la sitiroki' keluarga. Katongkonan kamarintinanna keluarga Porroni Rombeao, rampo metua, la umpatarru'i katongkonanta tama lantang nomoro 23. Susi masangarara'ta te mapa'gantianan mala'bi'ta nalambi' randan dipudukki nadete' bua kantong ka'dililaki. Nakikua denpi manii tang matariki tannu, denpi manii tang masesse balida te mai sangarara'ta angga pempatuanta. Maluangan inan kalimbuang kada kikua tabe' tasebang mumpasilolongan mellongi, anna manda' buntu rengnge'na te mai katongkonan, anna bintin tondon saririnna kamarandenan. Nakikua tabe', iatu kita tu rampo tu'tun metua, la sitiroki' bapa'na Nugra sola Omago, tamane umpoloi salunna te mai petua'ta sia tangke suru'ta. Dadi kikua pai pada moto, tu diona ke pada kibaenan kaboro' rokko suleng karara'ta, tako' karan molente maringanta tatibiru lako inan napapatuangki' to ma'rapu, iopa tamane umpatarru' katongkonanta. Salama' marampa' Puang umpassakkeki'. Denpa tu rara boko tu'tun tunduk kamo tama te kamarintinan, unnesungmo lan te kamarandenan, la kipamasiang sambu'mira sangarara'ta sia pempatuanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga sia Nene' Epping. Keluarga Nene' Epping to' Matawai Limbong, rampo metanda mali' tu'tun metoding kaboro', rampo mempatu lako anak to mate, la sitiro bangmiki' anak to mate inan la tane umpatarru' katongkonanta. Tabe' tu rombongan la umpasakka kalena tama te katongkonan, iamotu keluarga Ne' Sera, lo' mai Limbong, rombonganna keluarga Nene' Jojo. Limbong, rombonganna keluarga Nene' Lini. Limbong, rombonganna keluarga Nene' Lini. Limbong, rombonganna keluarga Joni Woroallo. Sillanan, rombonganna keluarga Nene' Nesa. Patudu, rombonganna keluarga Ne' Rensi. Gandang Batu, rombonganna keluarga Bapak Esra. Ge'tengan, rombonganna keluarga almarhum Bapak Lino. Tabang, rombonganna keluarga Ibu Yuliana. Tongkonan Kamia Awa Tiromanda, rombonganna keluarga Yurni Somalinggi. Tongkonan Kamia Awa Tiromanda, rombonganna keluarga Nene' Seli Malaleo Gandang Batu, rombonganna keluarga Nene' Angel Rante Kalimbuang Mebali, rombonganna keluarga Ne' Loni Pemanukan Loko Wai, rombonganna keluarga Ne' Dio Batu Sarong, rombonganna keluarga Bapak Odi ba'tu Ne' Denis Malaleo Gandang Batu, rombonganna keluarga almarhum Ne' Eri Limbong, rombonganna keluarga Papa Semu Malaleo Gandang Batu, rombonganna Pong Ria Tampa Pute, rombonganna keluarga Bapak Enzel Karombi Mebali, rombonganna keluarga Nenek Andri Garasik Pemanukan, rombonganna staf Kelurahan Mebali, dio mai Mebali, rombonganna Papa'na Lola, Tongkonan Lombok Joan, Gandang Batu. Dadi nasang to tu rombongan la sakka' tama te katongkonan. Mane tibuk ka masiang, mane langngan sulona padang, anna penduang ponno tarampak, penduang kapalilammo namai sombo lelena, te mai pa'paelean. Inang senga', kenang senga', inang laen, kenang laen, ke to kalando lelena, tipaseno karaganna. Napelele to mambela naissan to toyang tondok, napelele sang tondokna naissan sang banuanna. Lindo disanda lindona, tasik dibatu rupanna. Angga komba kalua'na lembang. Turunanna doti langi' bati' naseleng sirenden sola sari tato lamban. Ke messai lesulena, ke mentiro tuara'na, manggi' raka kupokada, la kutule-tuleranni. Koe te mai tonoka lumingka misa, mengkailing dollok ma'bantala-tala. Iapi anna ke'de'-ke'de'pi sola tondokna, iapi anna lao-laopi sola lembangna. Sipadolo-dolona, sipaundi-undinna, sipotangnga-tangngana. Makamban ulang rara'na, rara makamban dio mai ba'bana lembang, manapa te mai perenden bulanna buku tang sipiaderan dio mai pentutuanna koli-koli. Makamban ussamboi tarampak kalua'. Manapa unnesungi inde tandung karonaran. Ke tipaseno-seno tarampak kalua'. Bombang sirarian luba' batorammang nanai sombo lelena. Te mai pa'paelean sangka' angganna te mai pa'pekutanan penanda bisara. Koe denmo gai'na te indo'. Te dao ma'dadi. Tu dipamamma'mo dao saringan dikara, dao paladura dianggilo. Matindomi lembang sura' mamma'mi lopi bulan. Dao angin-anginan rara'na, dao sondong bulaanna, langngan idi' rompo gayang, rekke disarasakkan daure, dimata-matai lola'. Kumua da' natillin, da' nalummi', da' natikkan dae-dae. Ke merroroti kutangkena lamban tasiki uaka'na. Napelelemi rara bukunna, naissanmi sangpetaonianna. Umpokadami kake'deran, kumombongmi sangtiangkaran. Ponno barung-barung datu, lempan lantang tau la'bi'. Ke disaile sulei, ke ditiro tuarai. Mararang sangtiak tondok, borrong sangsese batara. Nasarusso ule latunna, napunna piapinna. Disaile purulilin, ditiropung kini-kini. Inde barung-barung datu, inde lantang tau la'bi', kaesungan to mata'ka'. Kae paillo-illo sura'na, pasuloan garaganna. Ditedong-tedong rindingna, dibulintong sissareanna. Diong te ma'allo totemo, diong te kulla' dirande lulangngan. Dinai urrundunan bulo ada'na tondok, dinai untete malangan sangka'na inde ma'li pudi tarik. Ada'na rambu solo' sangka'na to ma'bilang te diramme, te mai to massanda maloto. Kikua tabe' talendu'mo rokko te ballaran ampa', talidanmo diong te rantean tuyu diong te ballaran ampa' didarandang palelean. Marassan dukamo to ma'rapu tallang, ra'dammo to ma'kaponanna, umpokada kake'deran, kumombong sangtiangkaran. Nakuami batingna pangngo'tonan mariona, tabe' bulawan boko'na, simanrara' tingayona, angga kanan kairinna. Lobangampi rikka sidi palentesan piakampi. Naolai mekatabe' messi mamma' palu tama. Angge biringi nanaola, naola tu mannombating. Tu mete ma'rio-rio. Unnangkaran basse nene', te mai sangka' to matua. Manda' nalese ulangna, nakalungkung perendenna, noka' la ta'de apinna, la roto' merruayanna. Rokkomi nasorong pindan diong suleng karara'ta, nabaenan kandian gallang diong timbang tingayota. Tatarimami diong taruno sisambung, tarande pala'mi diong rakka' sitadoan. Talangngan sipamatua induk, rekke sipabanu' karurungan. Namanda' buntu rengnge'na te mai ada'na nene'ta, nabintin tondon saririnna sangka'na to dipotau bunga'. Ke bendanni sanglimbo susinna, ke tunannangi tende' siliona, susi te allo totemo lan te kulla' dirande lulangngan. Nakua kadanna anak didadian, bisaranna te mai bingsu ditibussanan. Ke magasa-gasa tongan pentengkaki, mabanda' passoeangki. Magasa nabumbung batingi, mabanda' nasarombon rio-rio. Apa nakua liu mabuntu mali'ki tanete pa'rannuangki tonna tiumba tondi Seleng. Kelangan sitiro lindo moto simantape rupa. Angki langngan sitoe lima rekke sideken lego-lego, angki langngan sipopetawa mammi', moiraka namanda' te mai bayu bolongki bintin bayu milanteki. Koe sampa bating kura tondo pango'tonan mario upa'tendeng misa-misangku. Kusampa'ki talulangngan kulolloan taparaya kutendengki talellua. Langngan allo langngan tua'ta sombo bulan sombo parayata rongko' toding sola nasang anta masakke mairi' marudindin tikula. Kikua tabe' tapatanan rampa' patalinga duanta tapalidan maya-maya papili' siayo kata. Kilangngan ungkambio santun sangrara'ta kirekke ka'bi riti bulawan pa'gantiananta. Iamoto katongkonan kamarintinanna Bapa'na Lola. Katongkonan kamarintinanna Bapa'na Lola. Lammai tongkonan Lombok Jiwan, Gandang Batu. Rampo metanda mali' tu'tun mempatu lako sia Bapa'na Bintang. Lampataruki katongkonanta dao Alangde. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Andri. Sia Nene' Andri Garassik Pemanukan, rampon tanda tasikki rara makamban toding bulanni buku tang sitiaderan. Rampo metua, la lu tamaki lantang 48 sae lako 53. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Angel, keluarga Papa Angel Karombi Mebali, rampon tanda tasikki rara makamban untoding bulanni buku tang sitiaderan, rampo metua, la lu tamaki lantang 48 sae lako 53. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga almarhum Bapak Semu. Keluarga almarhum Bapak Semu Malaleo Gandang Batu. Rampo mempatu lako Ambe' Tobalu. La lu tamaki lantang nomoro 8 sae lako 11, 39 sae lako 40. Rombonganna keluarga almarhum Nene' Eri. Rombonganna keluarga almarhum Nene' Eri, Lo' mai Limbong. Rampo metanda mali' tu'tun mempatu lako Ambe' Tobalu. Lampatarruki katongkonanta, lan lantang nomoro 8 sae lako 11, 39 sae lako 40. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Bapak Odi, ba'tu Ne' Denis, Malaleo Gandang Batu, rampo mempatu lako Ambe' Tobalu, la lu tamaki lantang nomoro 8 sae lako 11, sitarru' 39 sae lako 40. Rombonganna keluarga Ne' Dio, sia Ne' Dio Batu Sarong, rampo mempatu lako Ambe' Tobalu, la lu tamaki lantang nomoro 8 sae lako 11, 39 sae lako 40. Rombonganna keluarga Ne' Loni, rombonganna keluarga Ne' Loni, Pemanukan Loko Wai, rampo mempatu lako Ambe' Tobalu, lampatarruki katongkonanta lan lantang nomoro 8 sae lako 11, 39 sae lako 40. Rombonganna keluarga Nene' Angel, rombonganna keluarga Nene' Angel, Dio mai rante kalimbuang mebali, rampon tanda tasikki rara makamban toding bulanni buku tang sipiaderan. Rampo metua, la umpatarruki katongkonanta do VIP. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Seli. Dio mai Malaleo Gandang Batu, rampo tongkon mempatu lako to balu, la umpatarruki katongkonanta lan lantang nomoro 8 sae lako 11, 39 sae lako 40. Rombonganna keluarga Yurni Somalinggi. Dio mai tongkonan Kamia Awa Tilomanda. Rampo mempatu lako Walter Batara, la lu tamaki lantang nomoro 5. Rombonganna keluarga Ibu Yuliana. Rombonganna keluarga Ibu Yuliana, tongkonan Kamia Awa Tilomanda. Mempatu lako Walter Batara, la lu tamaki lantang nomoro 5. Rombonganna keluarga almarhum Bapak Lino. Dio mai Tabang rampo mempatu lako Ambe' to balu, la lu tamaki lantang nomoro 8 sae lako 11. Rombonganna Nenek Pano, Nenek Pano Sangata mempatu lako Mama Nakina, Mama Pano, Mama Pano Sangata mempatu lako Mama Nenek Pano, Nenek Pano Sangata mempatu lako Mama Nakina, Mama Pano, Mama Pano Sangata mempatu lako Mama Nakina, Papa Weldi, Papa Weldi Sangata mempatu lako Mama Nakina, Papa Dea, Papa Dea Sangata mempatu lako Papa Nakina, keluarga Epan sisola Dewi Sangata mempatu lako Papa Nakina, Doni dio mai Makassar mempatu lako Papa Nakina, la to'tongki lan lantangna Papa Nakina. Sitarru'na. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Esra Ge'tengan, keluarga Papa Esra Ge'tengan, mempatu mali' lako Papa Bintang, la umpatarruki katongkonanta tama lantang nomoro 31 sae lako 37. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Rensi Gandang Batu, mempatu mali' lako to balu, la umpatarruki katongkonanta tama lantang nomoro 8 sae lako 11, na lantang 39 sae lako 40. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Nesa, keluarga Ne' Nesa Patudu, mempatu mali' lako Nene' Niel, la umpatarruki katongkonanta tama lantang nomoro 4 sae lako 5. Katongkonan kamarintinanna keluarga Joni Boroallo Sillanan, Joni Boroallo Sillanan, mempatu mali' lako Mama Tasya, la umpatarruki katongkonanta tama lantang nomoro 12 sae lako 15, na lantang nomoro 22 sae lako 24. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Lini Limbong, keluarga Nene' Lini Limbong, mempatu mali' lako Nene' Niel, la umpatarruki katongkonanta tama lantang nomoro 4 sae lako 5. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Lini Limbong, Nene' Lini Limbong, mempatu mali' lako Papa Yuki, la umpatarruki katongkonanta tama lantang nomoro 9. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Jojo Limbong, keluarga Nene' Jojo Limbong, mempatu mali' lako Nene' Niel, la umpatarruki katongkonanta tama lantang nomoro 4 sae lako 5. Na katongkonan kamarintinanna keluarga staf Kelurahan Mebali, staf Kelurahan Mebali, mempatu mali' lako Papa Bintang, la lu langnganki VIP. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Pung Ria Tampa Pute, mempatu mali' lako Mama Anugrah, la tamaki lantang nomoro 28 sae lako 30, na 41 sae lako 47. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Sean, lao mai Limbong, mempatu lako Ambe' to balu, la umpatarruki katongkonanta tama lantang nomoro 24, 23 sae lako 24. Pada masanga rara'ta nalandiran na dipudukki narete buakan tungka dililaki, apa kikua mindarakan te mataria mapasumbu mapuru paumpuran pau-pau makamban tangkilandi'na lako batang di kaleta, manapa tangkigaratunna lako tondon to batangta la kikua. Salama' sitammu batingi paiman sisumpak mario, masakke to kimasakke tapang tandi kamasei lan te allo la dipatu lako te kulla' dipemarassan.